Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Ithethile ke legend ke iqela leKaizer Chiefs Albert Shongwe. Albert Shongwe wapha eswazini umfana omdala ke wayebaleka pha kweze Kaizer Chiefs mandulo phaya. Utsho ke thetha malunga nendlela ke Kaizer Chiefs edlala ngayo, nangendlela abaqeqeshi beKaizer Chiefs abayiphethe ngayo, nangendlela iKaizer Chiefs ethe yadlala ngayo xa bedlala pha ke ngolesithathu Xebe xa bephumelela pha iKaizer Chiefs kwiqela ke likaGavin Hunt Durban City. Uthi ku-Albert Shongwe uyavuma nguwini lowa u3 points ungenele engxoweni, yaphumelela iKaizer Chiefs ke yachacha indlela entle napha ke kwiloko yalapha eMzantsi Afrika. Uthi iqhwabela izandla ngoba u3 points ubalulekile, kodwa uthi ke yena ku-Albert Shongwe ubona yena ngathi ukhona kubandlululo kwaba waqeqeshi beqela leKaizer Chiefs pha kubadlali. Banabadlali abangafuni ukubadlalisa ncakasana, abadeserve into yokubana babe kwi-starting line-up. Uthi okokuqala iKaizer Chiefs umdlalo wayo awukabi ngulaa mdlalo wenelisayo, ayikabi nayo laa mfutho wetimu endala enkulu njengeKaizer Chiefs umdlalo wayo unikeza umdlandla. Uthi isizathu saloo nto aba baqeqeshayo ababadlalisa abadlali bekumele uba ke bayabadlalisa bazokwenza iKaizer Chiefs lokubana ke ikwazi uba nomfutho umdlalo wayo. Ngamazwi ke lawo phuma phaa kwilegend eKaizer Chiefs Albert Shongwe. Waphinda ke wabalula ke into ethi ke akayazi into eyenziwa ngabaqeqeshi beKaizer Chiefs ngokususa pha uZitha Khwinike ngena injury. Ekubeni uZitha Khwinike ephefuma kakuhle kakhulu wade wanikwa nebhanti ngenxa yeperformance enhle umfana omdala. Uthi akakaboni kwaphutha kuZitha Khwinike, kodwa isimanga sento xa kubuye idefender yabo abayithandayo abaqeqeshi beKaizer Chiefs engumugwele, noba ibuye nini bayamkhupha uZitha Khwinike kangabe naphutha, ikangabe na mistake. Uthi yenye yezinto kayibona into yokubana ke ekusingathi lukhona ubandlululo pha kwaba baqeqeshi iKaizer Chiefs. Asikho isidingo sokubana banyanzele umugwele kulaa defender ekubeni uZitha Khwinike saperforma kakuhle ngolaa hlobo bamkhuphela ntoni. Akutsho thina ke kutsho pha uAlbert Shongwe. Albert Shongwe ke eyilegend ke yeqela ke leKaizer Chiefs. Sitsho ke sithi khona ke into engahambi kakuhle pha kubaqeqeshi beqela leKaizer Chiefs, ngathi banabadlali ke ababathandayo. Waphinde wenza umzekelo ngoLilepo. Uthi ixesha elinintsi uLilepo uyafuna ulungisa, uyayidinga ke laa nto kuthiwa i-coaching eright, ngoba amaxesha amanintsi uLilepo uyaperforma kule match, ngenye imatch angaperformi, ngenye imatch nje kwiimatch ezinkulu avela angaveli novela. Uthi yesibini indawo ke naye ngomnye ke bokumele uba ke xa engaperform bambeke ebhentshini abaqeqeshi ke beqela leKaizer Chiefs, kodwa nakuLilepo abakwazi kuyenza ncakasana ke loo nto. Ngombono nentetha ke phuma pha kwilegend yeqela leKaizer Chiefs Albert Shongwe ecacisa ngolwakho uluva ngendlela abaqwalasela ngayo ke abaqeqeshi beKaizer Chiefs nangendlela abenza ngayo pha ngaphakathi. Sithi bangayitshintsha ke loo nto, abadlali babatrite ngendlela efanayo, engathi kanti bazawuthatha abadlali mhlambi ababaziyo ncakasana abasuka nabe-Afrika bazofuna into yokubana ke babanikeze i-treatment engathi ngconanyana kunabanye abadlali. Luluvo nentetha ke phuma phaa ke nguAlbert Shongwe. Nani ke baphulaphuli ke ningake ningene nitsho into yokubana niyiva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endiza nothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.